Mai along kami thanang kokpo. Police ketheklong ta, a-oklen lupo nawa japo. Chithi kiroro da chithi dola. Isi nangpu dolang, J I Kathar ke police aphan kaphere, kaphere amat a chiphing roro det pu. Laso nai oi, pu ta do komantu statement tong la. Ne kaphing nanglangdun lo ne lata. Ilitum ke MP si ke ba. Parliament ingni duntu lamchedan duntu pusi ke ba. Alangli ke bang kaphing si langdun thulo. Lasi onle ke pulo. La alangliphan MP ke ba ke bang kaphing langduntu pu kali de. Lale. Herak thu meme la. Lasi comment tong nangkethek dolo ne. Oi, lahelo. Bang kaphing ke langdun akam. Pulote, comment si police da ora. Chethan ne to kal bang kaphing ma dolo karbal ke. Lo te ke lake ha Hemprek hang dolo pusi parliament na along ke rara toi lo ke toi lo. Toi lo. Lake non ke bang barso kedo langdun thulo. Bang hala ni mitur atum anta bang barso kedo langdun. Langdun. Barso do det kecham abang bote klem. Oh, kalang. Hala alangli ke barso kedo. Langdun kali bola, lu kaprek prek langdun. On kalang lo, la alangli ke ni MP lo apot, bang barso kedo an ke langdun nangpo pusi bang lo alangli ke. La helo si Hemprek ta ke hang. Oh, la pulo. Hala ajakong aji chinine lo. Kalang lo. Alam ma ke. Lasi ladak hini nangkarbok alam lo he. Oi. Lasi labang nangli rat aphan, ansose kepaklar thu apor akero kiparpik lo.